mar sirengge tadi akan napatu penamar hamarang gidok bonan disuruh nami. Naing pataridon nami malas nirohan nami marhiti pamas-masuon ni anak do paromen nami. Asa manotor hami amang dohonon nai maperjulu. Songon dia kapangi dua doh elek nami pasahaton tu debata marhiti uningon-ningammu. Uningon-ningam mima namangido pasahaton nakelek-kelek tu debata nakkuhri kustuan toro. Atong amang permusik nami alu-alu hodda mang jo tu debata jahuba panoppa dawuluni natorpi. Wajah mang alu-alu. Nung ada bekomang alu-alu tu ngalgia pa tingkil matari bata di tangihon nakaulaon nan sulon nami asa dawa kepermanaan. Atong alu-alu hodda mang ma tohami akka nomor hamarangki nong sah naso sah do pedro asa manulupi di hami peparan pun nami segala raja doh boru do beber sa nomor dua tubuh alu-alu hojo parjolo tu siapa. Atong anggia masuk amat tarebata jalan itu lup yang kadang sabutuhan usaha depan di pesta ima pesta riang-riang na pangulian na pangalak bol atong alulod damang mahur raja situan na torok doho aka buat nasolison bay namang aluluhon nung adibek ko emang pangalu-alu na tuloy asa marmula na dengkan baik godang mula-mula ngadebek kamang mula-mula na dengkan ang kiyama marmula kana dengkan marmula di hator ponditol madoh di akah begepio atong asa usap pahami raja terlumu bini badana sutan notoro pai jo mang jumulo gondok sopai asa parsop pahami tu raja na tu raja jurmula topa pangudian ni tanu liat nung adi beko hami margodak sopa tu raja do kasituan notoro pai damang madi hami godak liat tulu hali mga liat kita sini ma perjuno tomo boru ya to kamu boru ima iya tulu hali
siu nama teh. Marsisiuhan. Oh, jadi molo dihita ala sala da siu da sabi. Ise nang maniu kanon torjongjong ihutot torus jongjong asagano pitanon na marsisiukannya teh. Asal niya sabaga kan? Iya. Inatapi maniu amata bajongjong nuksay maniu. So ni maratabay na teh. Ido asagano pitanon na marsisiukan do isi na marsabiyan. Ngadu surat si gabe. Jadi inang menon padolo maniu mana mangihu memusi anak pada parometa to. Ale saya maniu torjongjong asa tor si sabi isi siu. Amang pargosinami. Asa niudi tanoliat disiajur mula topa. Hami bona hasuhuton. Naing marsisiukan lau sisi dapat menopa. Baem mamang godang siu-siuki do dia kasut sabi dapat godang sabi. Manang songon dia pena biasa ina hombari. Dangalan ni belgana uban nasuran ni anak kon. Dagitikin na meme sa pe una bagudak pe mameo do molo mangido meme kelegi. Tapadus marohata tapagido godang matate. Jadi amang parkos sinami. Ala nilas ni rohanami na tababilang-bilangon. Niadang tuknes si benon nangan nami. Ale manang songon dia pena tolapi benon nami do tuanak nami do paromenon. Nalaho mabelas rohana. Asahu memehami jo. Upasatami sila rohani paromen nami do anak kon nami. Baik jo mang godang parmeme.
dulu. Jadi pohado parniat rohamu nagabe bandang sidohonongmu pasatai mapertikio tuhamu mulai sin napor nami bere nami hela doh akaburu nami nah isiamu madiok miko las doroh nami alari pasang apa muroh kami nang pegeleng munahami jadi songonima amang dak sudah indah bulung nang sosakuk balia dak sudah pabenan niya murumuna nang geleng muna nang pepabenan nami akan susadia songoni amang paringga kamu memperjongjong muna saroha mano bah muna songoni masa nati anak hata nami amang marbaris bihami molonok pepu dia kana tulang mon tempat dono sama pai nang goda ngasih kopen berson nami atur hamu paparromo pangido hamu mamusi kodangmu ma diamu pergoci nami Gabi asal dia tami soba-soba hami akka ula-ula nami on bebek kamu ma godang naho partusi iyo pangalian yo pangalian
boy patupahami songon naman panabahamuna hula-hula nami yas marohamuna amang dota mo kenang songon ima Panginoon nami tuhamuna sa loob na hula-hula nami. Mau lihat ya, Jadi dia kailan sa namin. pahami jo kahula-hula nami on amang pergoci bekamu ma jo godak sobbay doho godang memei songon ima Panginoon nami. Mau lihat ma. Dihabuak kaburu namin na poso. Tubo siya kamu anak pertarubarang borumu permas dala siswa eme. Sunap boru namin ka na matua. Ador haduk ka tugu-tugu ni lobutong talipasa matali horopo. Nang jala pepek kamu sormatua ihuti-huton ni paupu. Jala sataw marnini marnono. Songoni madohon namin makomalatehon na pinasamu. Buhakan borabu tua saatan. Abu tua saatan tabahin. Unga. Atok pergosin namin rejain na balo. Dak sitili-tili dak tolo-tolo sodo ko kampen ang katakas di botoho. Alay anong kata ni dua mandokon. Asa tinaho na tiyo. Binay tu panuhatan. Baik udah tiyo-tiyo. Padu mo tukod na kasahatan. Sana dua-dulu. Ora. Hula-hula nami Rajai Purba. Nasian Simarigung. Nungarade hami manomo harwan muna raja nami asa Roma ni raja imadono kitongan ni alaman nami Roma hamu raja nami paija mang kono munomon nai
hula nami si Burian. Si Jalo titim Marakup. Nama maupun si anak pernami. Nung aradeha mi karja nami Roma hula ni Rajai. Asa totong tomo-tomo nami. Di haron ni Rajai. Ima hula nami si Burian. Ya, lau sodor manian. Hula nami si Burian si Jalo titim Marakup. Dohot tulak nami nenggolan. Sinaga, bona tulang sinaga, bona niari satu hula-hula na pangkamaranggi, munte dohot nenggolan, satu hula-hula na poso, rausodur sara udora mahamunian do hula-hula nami Siburian, so ni mapangiduan nami, tumargoar hula-hula nami sa luhut na. Amang dohot to bapak hasiat ala bonon itao non bohaman non bolo yala manok matulang bapak dotamu amang tasiyuk tasapa-sapa hula-hulat tay ay ang kabadalan ito nga dibegas na daksa nga bihamin non tepero ala tur makurus do hamin no kupangaratuan na paromeko do helamo jadi manak sodi afya karajanami ikorodo ya kon namion do paromeko do kasami sibetuana mani uni urajai alai mono tu kalau maniu pekerja nami na terpatu pahami adok kata ni tua mandok dak sudat tahe pudung mono tu sakop balia dak sudat mardalan ada duh manoba maniu kula hula mono pesi benu di tangan na dia hola na marsabaro nyon anak kondo paromekon terlumo bido hotami semetua na tua julo mo kerja nami soni mania pagidon nami kerja nami asa jatuh bukan jong-jongmu asaro paromekon doh takas semetua hami semetua na maniu Amang baru. Sini si mama bajalo godang mula-mula. Angko mangido godang mula-mula karaja nami. Ungamar mula-mula kami na sukut. Nunga. Oh, lo godang siu na majwala na kami, godang sombak karaja. Angko mula-mula yung hupuk kami mula-mula sa kasoro karaja. Ngamar
rumah tangga na hasea rumah tangga na gabis Eh, mo maju anak terus. tua boru nami on hami pia mga boru parmeme mahami to boru nami asa meme na ulu meme ada ikatulan yarion pasa ako tuhat tu nasida tarsong ni mamang baru Mau lihat Molutuk itu penuang. tulang. Holan. Ang gobel gani rohami tang belas na rohami. Alay so tungido ko dak karjan nami na majalo na niliya kami kada tulang lasir ham do pinasa mutu helam do. Holo, abang. Jadi perjulo ube kami majumulo parmen Molutuk. nami do anak nami. Abang baru Wah. molutuk penuang holan hela nami Olo. do boru nami nok sudoy mah muda putar Wah, lah soro nami tulang. Holo ate Yo. atong bolosok ni Hujolo ma. Hujolo ma. Hujolo kami na Boru parmen. nami. Anak kasihan hujolo mo sa roka luar susima juat teh. jadi song ni ma tuan par musik pun nami Gabi, gambar meme na hami tu boru nami padang ma godang par meme
sinami ala nonga marsaur hami na marahula-hula marboru terlumubi majalo meme sian hula-hula nami or sian nani ule tanganna nunga tung lasrohan nami dag nai marulupon nok to dinami atau kasasipula mo matortos ito toron nami baim match ait pal baim ano kata niyo tuwa padok tinahon na tiyo binatu panuhatan baim magodang tiyo las di padong tuwa godak koras soras